هيا اقلا la troisième cascade العالم. الزول الزول وشوية اقلا. وشوية زريت تنمير. voilà امك سموضوا معنا. ونعم. Voilà. Avec les randonneurs de Djerdjera, les randonneurs de Saal avec les randonneurs de Djerdjera Tizi Ouzou. قرناكو شوية الي شينو تغرنا شوية. Cascade نسريت اسيف ننقب troisième cascade العالم. الوناس هضره عيني دول الشيخ الوناس des randonneurs du الساحل. ازول في ازول. ساكنين سكنوا في ال groupe من جرجرة في جرجرة. voilà من ذاك النغرون بويسوطي. ها اش ثنيت؟ ثنين مرحبا يسول. voilà. ساكن بلد cascade القاب، cascade تامريت سوق الاثنين. C'est à visiter. Ah oui, c'est avec une belle journée là. Cascade rafraîchissante. Ah, rafraîchissant. Rafraîchissant. Avec une nature splendide, majestueuse. بنروح زي ال montagnes. Les montagnes, oui. Les prochaines randonnées بالك هذه خير وخير. هذه اللي انت هذه اللي avec les voilà. Avec les bonnes rencontres. Les autres groupes de randonneurs مرحبا يسول. اقلاد. اقلاده. المور ذنون. المور ذنون. تنمير تنمير ذنون. Voilà. Les cascades سيفنا النقب، les troisième cascade العالم.